ke pungkam tai hai lamso monai jara tai ani amgo ni sakso monogo ke dinin video to kuno mane blog tunggara ke Mia ni sal 2 tarik 6 mas tahun ba 6 mas so 2022 Mia kaisa Facebook post nuka kaisa account mane buibo share khajo nuka ai account ni bubung khaje Astam Jamatia hanai ke ang mane buibo share khayo jokhon nai nai khayo mon video ke mane Tiprasa no mane Jamatia ka tamba Jamatia sin Tiprasa no so ke ang ani se sabokra Dara Astam Jamatia ni mane video no ka ang mane bon video nai busi unai khaje ke bos hausa mane bo khoroksa mane rong aborong ni samung khayo mane mystery no mane jodi respect ri san engineer no hamza bo kaisa tangai hole bo mane sini Dara Astam Jamatia bo mane museum ma thangai bo course bo khai heja mane omo hai samurung ta jema rong ronai mane nogrong furniture bai ke nai thugnai mane o janglor theb mane ro bo jodo mane museum thang course khaja ke mane bo যখন কোর্স খাই হেজা তখন এক্সপেরিয়েন্স তো অনেক দংনাই সো তো বো বন বিরোরা কে মানে বস হাউদা প্লিজ নে কাবুনা বখানা ছিল মানে Tiprasa ni খরং নখনা নাও মানে ফিল খাই নাও গাং ফিল খাইকা ke nor kisa মানে sini Dara Astam Jamatia biru nai ni ang biru player মানে bo অনেক কক নাংমান সাগা যে আবনো নরং নাই নরং বুঝলে জিরিকা Dara Astam Jamatia biru nai ni lai nরং jotono khonbaikha ang Amarpurni sini Gamaku kamini oroksa carpenter mistoi khaitongo ang 1 bosor rongoi mejoram course khaipejak tabo parabo 12 bosor rongoi sam khaitongo ang joto Amarpur amsaini taku bokusno koyu sajabu miro nok dalam khaiui joto tongbayu beba wajanya mosi sam khairobayu borse hajar lag rang thango sini barau mistori khorsa saji samung makhaya tenero nirang khorsa saji masaya hain maganjarun thanang video like khai sajabu joto taku bokhonang koi sajabu Amarpurni sini nok dalam khainero no miro teilan dogar sini ro khaironai tongkhe ano khaira jabaidi amai content di tei ang joto no koi bisabu miro tei hindu wajin takhairosti ani oro beba carpenter ni samung machine ni kologjak manui ang nirono kaisa ke machine phunungnai amongke series machine teilan tei dogarono muluki khairomani amongke current beranda romani amongke drill machine phugmani amongke computer table tei plywood ni godrej tei kitchen room ni table lo khaimani niro naibui amo foreigner ni kitchen room ni table hai khairi nyamagu computer table niro khairi nyamagu amongke teilan bokhoro go rawun bul khairi mun naithoke amongke teilan diran tangoi glass dai mani amongke teilan dogar nero nabi bumul taru nyamagu amongke rasomani tisirau mani kora joto taku buku sona koi sajabu niro nok dalam tarunai tongke ceiling dogar teilan ro khairo jabai dano ano khairi magu hain bang yang nirun thani video like khai ma sajabu beba chini boror ni nok dalam tang roma jagale waji mang si samung khaiui hajar lag lang thang sai tongbai chini borok mistor khainele khoksa nirun thani masaya hain bang ang beleke sajagya ang beleke na shire jagu jotoni khawonu jotoni thanibono kha tei dofa thasa hi jotoni bukuk tei khnai dong haifano samung ni bising tei ke beba wajai mang sama khai hain bangai ang narono koi sajabu ano dogar teilan tei chini ro khair jabaidi joto taku bukunang koi sajabu ang Amarpurni sini Gamaku kamini khoroksa carpenter mistri ang semaro khajo ro khaila ha gorjung ro khaila ha te yang kasima suksima ro ang khaila ha yang tangmara college di laithang yang ro khaikha ta bolbia Gamaku ro bang khaibu tabo ni simi phanani ro ang video nugui ano samung rojabaidi kharjabaidi
video paya sa jora ke bata mathakdi nero bonyo sadi ke nero ni sak banaydi hani bangai ang nero no koyu sajabu nero ni nok dalam tarunai ro dogar tailan te siling jo khani ro tongkano kharejabaidi ang bebak ne ni mote ke nero naithok dijan ano punurdi ang bahai ke ni khaironai plywood ni godrej te computer table te kitchen room ni table no khareina jabaidi je nero hom hai kan khaironai jotono ang koyu sajabu nero amako bisini joto tako bu sono anomon samuro jabaidi hnoi te wangde ta kharejabaidi जों थासा तमान हमा samung khaiman bising जों थासा mangnai dormoni bising जों थासा mangnai patin bising जों थासा mangnai bosi थासा hain nongai ang ngerono koi sajotono ano samung ngeroni nau dalam angnai rok tongkhe samung tongkhana kharjabadi jotona khungu sajabu jotona hamba joto Amarpur amsaini takhoktai bukhuk sono kaisa funuk mungtei saklaimung je chini borok rok mistori eba dogar teila snaronai rok tongkha hingkhe ano nawi manno ang Amarpur Gamaku kamini khoroksa mistori khai tongjawo amo hairok khe norok naidi teibo ang nerono funuknai dogar rok lei amokhe dogar rok amokhe high quality bai swnajak teibo tongo ang nerono kaisa kaisa khe funuknai lei amo hairok khe nerok design katal naithok nawi manno tei dogar teilani karui silim rokbo nawi manno amokhe silim AC buni silim waisa bai sat dalai haikhe nukjago phagbo kwrui dagbo kwrui khe nero dogar teila snarokni bangui mistori nangkha hingkhe ang bai jogajog tei contact khai mano amo ang swnamani wajui no chwng kwdwkma bisirangui mistori nalaiwi ma tongo tabok hingkhe chwng bai chwng neroni khao tongkhe nawi mankha Mizoram o 5 bosor oi course khai phaijak nerok foreigner ni design rok nawi manno abo teila rok naidi ang nerono kaisa kaisa khe phunugono amokhe main dogar ni teibo tongo ang kaisa kaisa khe nerono phunugono amo hai dogar naithok rok norok mistori nangkha hingkhe ang bai jogajog khai mano silim bo nerok naidi amo AC boni silim amokhe sat dalai haikhe nukjago phag rok dag rok tei kwrui AC boni belai khe kwlai tei naithok nerok nawi mano ang pailai no phunuknai nerok no dogar design teibo tongo AC boni silim sat dalai haikhe nukjago ang kaisa kaisa khe nerono phunugui tongo joto Amarpur amsaini tako bukhuk songnok narwnai rok tongkhe nerok khlairui mango jotono phoi kaham Kenorok naimang kana sini Dara Astam Jamatia Thangsa emne kubai kongno seng aigini simi jikuno kamung theng leptin khuna phanang theng mane nongni saung phanang theng dora saung phanang theng seng wansarong mang steima khairo abogonyo ke ang koijago jokhon sin tabuk se Tiprasa se jokhon ase explain gana tai samung kereng tai se bono joto se manai tongo je bahike mane dozoro design khajangan jotos tongo ke seng tai tangi tambagi seng wansarong tai tam kamba hetao wansarong bar di tahu son Tiprasa jokhon ase kereng tongke kosini Dara Astam Jamatia hai bono connect khaji
abono o video no share khaji jate mane boi bo saimana tai tam hala ani asa subscribe kom igatai mane borok bo audience bo kom abono norok share khaji se boi nungnai jate mane saimana ja mohai borok tongo ke abono tokhon angan discre ani video ni tolawo mane riwana boni contact number boni paraboro abono ke request khajago o video share khaji and ang ketek se kok ke ang samani kaisa video abo khani giveaway ke o video through giveaway ngai ke mian video bo mian video ni bo giveaway ang tawuri rona ka bono hambai hai ka bono sin Tiprasa rongo saut khaji Tiprasa Aiyuk lokthung asung sanai abono ka mian video ni abo ri rona na ka hai hambai no ano nai matai saut kai magai ke seng hai ko mia ni video ni abo khani giveaway ke video no copy khai gerai tabuk thangre aro ke so mia ne video ni 1 GB net pack winner khan ni bia development so many conquer relation ni bia development no ke nangano abo khaji mane text abo khana ani video abo community play ri kang ni abori ronai ni je nang win khaimani ke hambai norok an video ni mane an video ni giveaway participate khaimbagai